কঠিন কাজকে সহজ করা সম্ভব, অসম্ভবকে সম্ভব করা সম্ভব। ত্রিপুরার মানুষের ওভারঅল ডেভেলপমেন্টের জন্য কি করেছেন তার উদাহরণ আছে। আপনারা আজকে কংগ্রেস সিপিএম মিলিয়ে আশিস শাহকে সিপিএম এর ক্যান্ডিডেট হাত চিহ্নে মানিক সরকার ভোট দেবে, সেই উদাহরণ আপনারা প্রস্তুত করবেন ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে। এই একই চিত্র সারা দেশ জুড়ে। kaisa jorao CPIM bodol Congress no nasile jakmani tabuke a kaini bodol no thansa unglaikha kodungma jorao moi Congress te CPIM bodol batailai mani nugui manka haste ni lukurok nuichiba bishini yak shahapangno mesin rewi 2018 bishiwa Tripura haste kotal hapang khatorkha abo ungkha Bharatiya Janata Party phiaba a jora khorok nui khorok tam adong jora bai bakseke Bharatiya Janata Party bai godalei thangka মন্ত্রীনি সেব্য মানখা পিয়াবা আর সেব্র কাহামকে মান্যানি বাগै তাবুকে তেসা কংগ্রেস বদল বাইন गोरोंखा आबोनि उननि सिमिनो देरा मुंग कलायनानि नांखा CPIM ते कांग्रेस ताबुके गोदोगमा जरानि चबानो bagwi thansa unglaikha CPIM te Congress tangai hinke 2018 bisiwo Vidansabha chongmari ni kholabo tongmani biplop kumar dem Tripura ni thungkurungni habano naithato khlaika biplop kumar dem tabuke Loksabha chongmari wo Bharatiya Janata Party ni bwkhakte biplop kumar dem ni mung saklai rejakha afuru ni simino tesa Congress te CPIM ni kotor kotor adongrok wana mung khlaikha borok saimankha chongmari wo borok lukurok ni support manglak tangai hinke hastewo biplop kumar dem ni kahai khoroksa kaham borok gori kebune bodolo saijung batailai manglak aboni bagwi no thansa unglaikha simi phano phaina bagwi waisa jorani bagwi phano wansukliya agi rogo tamo khlaika CPIM rok je borok langma arimani borokni tamo jaya tongmani CPIM te Congress no support khlaiyi afro tangui borok thansa ungliya tabuke Bharatiya Janata Party no phanni simi nona bagwi thansa unglaikha lukurok nokni borok no gomamani abuke bogwita thangnai hastini lukurok no tamo wansuk hastini lukurok joto kokno muito tongkha a thansa no kebo support khlaigla aborok laithani 2023 bisini Vidansabha chongmari nugui mankha tabuke tongkosong lukurokni kaisa no swngmwng thansa tamoni bagwi aboni kok phirokmung nango hastini lukurok phiaba aborok hastini lukurok no budbai khlaiyi phunugori nai hini wansukmung thungkurung moholni bwkhaktwi Bureau Report Kok Khorang।